Hello guys, welcome back to my channel Be Optimistic guys. I hope you all are doing great. Today I'm here with sample answer for another ladies Q card for June to September 2020, and in my previous video I provided you sample answer for part 3 questions of the cue card. Describe something or someone that made a lot of noise. If you haven't watched that video, then you can get the link in description box, and if you are new to my channel, please subscribe my channel and press the bell icon so that you can get immediate notification regarding my videos upload, and must press the like button if you learn something useful as well as interesting, and don't forget to share my videos with your friends as well. So let's dive into today's concept without wasting your precious time right now. So guys, our today's topic is describe an experience you had as a member of a team. You had as, I mean, say this is based on the past tense. You have to describe a particular experience in which you worked in a team, right? So let's have a look at its bullet points. What it was, Ikisi. Who were the members of the team? Team members कौन सी? What role did you play in this team? ਤੁਸੀਂ ਇਹ team ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ role play ਕੀਤਾ? And explain how you achieved your goal. And ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ goal ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ achieve ਕੀਤਾ, right? And this you can talk about any kind of like experience that you have in a team. It can be any kind of activity at your school. It can be any competition, right? So let's have a look at my sample answer. Well, being a part of team is really enjoyable and always teach something fruitful to us. Fruitful means useful. कि team ਦਾ part होना हमेशा enjoyable ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ कुछ बहुत enjoyable ਹੁੰਦਾ ਤੇ हमेशा ਸਾਨੂੰ कुछ useful सिखाਉਂਦਾ. And I'm going to share my experience about a time when I teamed up with my brother and cousins. And ਇੱਥੇ ਮੈਂ experience share ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ अपने ब्रदर ते कज़न नाल मिल के टीम बनाई. It is a matter of 3 months ago on the Mother's Day celebration. I decided to throw a surprise party at my home just to pay gratitude to my mother and paternal aunts. Throw means organize. It is an informal word, means we can't use it in writing. Gratitude means thanks. कि ਇਹ 3 ਮੰਥ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆ. ਮਦਰਸ ਡੇ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਸ਼ਨ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਪਾਰਟੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਪਲਾਨ ਕੀਤਾ ਤੇ ਲਾਈਕ ਜਸਟ ਮੇਰੇ ਮਨ में ਲਾਈਕ ਆਪਣੀ ਮਦਰ ਤੇ ਪੈਟਰਨਲ ਆਂਟਸ ਨੂੰ ਥੈਂਕਸ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ I shared my plan with my teammates and I was leader of this team. मैं अपना ਜਿਹੜਾ plan ਸੀਗਾ ਆਪਣੇ teammates ਦੇ ਨਾਲ ਮੀਨਸ ਜਿਹੜੇ ਵੀ team members ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ share ਕੀਤਾ and ਮੈਂ ਇਸ team ਦਾ leader ਸੀਗਾ. Fortunately on that day our mothers went to a neighborhood to attend a religious ceremony and we were on the seventh sky at that time. On the seventh sky is an idiom that means to be very happy. Luckily ਉਸ ਦਿਨ ਸਾਡੇ mothers ਜਿਹੜੇ ਸੀ mothers means ਮੇਰੇ mother ਤੇ ਜਿਹੜੇ aunt ਸੀਗੇ ਉਹ neighborhood ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ religious ceremony ਇੱਕ religious function attend ਕਰਨ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਉਸ time ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਸੀਗੇ because there was no one to interrupt us or to spill the beans means it ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇੰਟਰਪਟ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਲਾਈਕ ਇੰਟਰਫੇਅਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਸਪੈਲ ਦਾ ਬੀਨਸ ਇਜ਼ ਐਨ ਈਡੀਅਮ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਟੂ ਰਿਵੀਲ ਦ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਨਾ ਹੀ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਰਿਵੀਲ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸੀ ਡਿਊ ਟੂ ਦ ਲੋਕਡਾਊਨ ਵੀ ਵਰ ਅਨਏਬਲ ਟੂ ਬਾਈ ਐਨੀਥਿੰਗ ਫਰਮ ਦ ਮਾਰਕੀਟ ਸੋ ਵੀ ਹੈਡ ਟੂ ਡੂ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਬਾਈ ਆਰਸੈਲਵਸ लॉकडाउन करके असी कुछ भी लाइक मार्केट तो नहीं लिया सकते सी सो ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਕੀਤਾ we are just 2 hours and we were 5 companions ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ just 2 hours ਸੀਗੇ ਤੇ ਅਸੀਂ 5 companions ਸੀ companion means ਕਿ 5 total members ਸੀ right. At the drop of hat, I distributed tasks among my cousins as per their caliber, and being adept at cooking, I took onus of baking a cake and preparing snacks. At the drop of hat is an idiom that means immediately. Caliber means abilities. Adept means to be proficient at or skilled at something. Right? Onus means duty. Onus means responsibility. कि मैं बहुत ही एकदम मैं जद ही मीनस एकदम मैं ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਟਾਸਕ ਸੀਗੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਸੀ ਆਪਣੇ ਕਜ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤੇ ਡਿਸਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਕੀਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਕਿੰਗ ਮੇਰੀ ਕੁਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਧੀਆ ਮੈਂ ਹੈਗਾ ਵਾ ਕੁਕਿੰਗ ਮੇਰੀ ਸਕਿੱਲ ਕੁਕਿੰਗ ਵਧੀਆ ਸੋ ਮੈਂ ਕੇਕ ਬੇਕ
बेक करन दा ते होर स्नैक्स प्रिपेयर करन दी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली। फर्स्टली वी ऑल क्लीन द होम प्रॉपरली, पहले सारे ने रूम प्रॉपरली क्लीन किया। माई ब्रदर हू इज़ एन आर्ट लवर मेड सम डेकोरेटिव आइटम्स टू हैंग ऑन द वॉल्स। मेरा ब्रदर जिहड़ा कि एक आर्ट लवर है, उन्हें कुछ डेकोरेटिव आइटम्स बनाइया वॉल्स ते हैंग करने के लिए। विद इन 1 hours वी अडॉर्न द इंटायर हाउस लाइक अ ब्राइड। अडॉर्न मीनस टू डेकोरेट। ਅਸੀਂ ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਘਰ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬ੍ਰਾਈਡ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸਜਾ ਦਿੱਤਾ। ਮਾਈ ਕਜ਼ਨਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਡ ਅਸਿਸਟੈਂਸ ਟੂ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਇੰਗਰੀਡੀਐਂਟਸ। मेरे कज़न्स ने मैनू असिस्टेंस मीनस हैल्प प्रोवाइड की इंग्रीडिएंट्स प्रिपेयर करने किचन के विच। मीन वाल वी गॉसिप विद वन अनदर एंड लिसन टू म्यूजिक फॉर सम टाइम। उस टाइम के दौरान असीं एक दूजे नाल गल्लां कीतियां एंड म्यूजिक भी सुनिया कुछ टाइम के लिए। ओइंग टू दिस वी डिड एवरीथिंग रिगार्डलैस ऑफ बीइंग मोनोटोनस एंड एक्सॉस्टेड। ये करके जिहड़ा सारा कुछ सीगा बिना बोर होए ते बिना थके कर लिया। फाइनली ड्यू टू आवर कोआर्डिनेशन एंड टीम वर्क वी डिड ऑल द प्रैपरेशंस ऑन द टाइम। साडी कोआर्डिनेशन ते टीम वर्क करके सारियां प्रैपरेशंस टाइम ते कर लिया। व्हेन आवर मदर स्टेप्ड इन द हाउस दे वर रियली स्टार्टल्ड टू सी द वेल डेकोरेटेड होम। स्टेप्ड इन मीन्स एंटर, स्टार्टल्ड मीन्स सरप्राइज्ड। तो साडे मदर्स ने घरे घरे आए मीन्स उन्होंने घरे कदम रखे तो बहुत हैरान हुए कि पूरी तरह डेकोरेट हुए होम नूं देख के। And when they entered in lobby where we kept the cake, their joy had no bounds. ਤੇ ਜਦੋਂ ਲੌਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟਰ ਹੋਏ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕੇਕ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਕੋਈ ਟਿਕਾਣਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਮੀਨਸ ਹੈਪੀਨੈਸ ਹੈਡ no limits. They cuddled us means they hugged us and thanked us with watery eyes to make the day exceptional. Exceptional means very special. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹੱਗ ਕੀਤਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਲਾਈਕ ਵਾਟਰੀ ਆਈਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਡੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਸਪੈਸ਼ਲ ਬਣਾਇਆ। ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਆਰ ਮਦਰ ਸਲਾਈਸ ਦ ਕੇਕ ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਜ਼ delectable and praised us to the skies. Sliced means cut, delectable means delicious, praised us to the skies is another idiom that means to praise someone too much. कि उस तो बाद साढ़े मदर्स ने केक कट किया जोड़ा कि बहुत ही डिलीशियस सीगा ते उन्होंने सानू बहुत ज़्यादा साड़ी प्रेज की। असी सारे वी ऑल स्माइल प्राउडली भी असी बहुत सारे लाइक असी अपने आप से प्राउड फील किया ते असी स्माइल किया। इट इज़ अ कोलोकेशन। आई हैव ऑलरेडी मेड अ सेपरेट वीडियो ऑन कोलोकेशंस। इफ यू हैवंट वॉच्ड दैट वीडियो देन यू कैन गेट द लिंक बाय क्लिकिंग ऑन द आई बटन। एंड फेल्ट ग्लैड मीन्स हैप्पी एंड सारे ने लाइक खुश हुए। After that we all danced together and clicked photographs as well. ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ dance ਕੀਤਾ ਤੇ ਕੁਝ pictures ਵੀ click ਕੀਤੀਆਂ। On this day I realized significance of working together and it was the one of the best experience of working in team for me that assisted me to attain my goal to bring smile on my mother's face. ਇਸ ਦਿਨ significance means importance, assist means help, attain means achieve. ਇਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਤੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਐਕਸਪੀਰੀਐਂਸਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਟੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ, ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਗੋਲ ਅਚੀਵ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮਦਰ ਦੇ ਫੇਸ ਤੇ ਹੈਪੀਨੈਸ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ। ਸੋ ਗਾਇਜ਼ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਲ ਅਬਾਊਟ my sample answer. So guys, these are few vocab words that we have used in today's sample answer. So let's have a quick glance over these. First one is fruitful, that means useful. Second one is glad, that means happy. Then attain, that means achieve. Next one is gratitude, means being thankful or to say thanks. Caliber means ability. Depth means proficient or skilled at something. Onus means responsibility. Adorn means decorated. Assist means help and assistance means also help. Monotonous means boring. Exhausted means very tired. Startled means surprised. Puddle means hug. Delectable means delicious. Significance means importance. Sliced means cut. Exceptional means very special. Let's have a look at the idioms that we have used in today's sample answer. Guys, we have used 4 idioms. First one is on the seventh sky, that means very happy. Second one is spill the beans, that means reveal the secret information unintentionally. Next one is at the drop of a hat, that means immediately or instantly. Praised to the skies, like it is praise someone to the skies, right? That means excessive amount of praise on someone or something, means किसी ने बहुत ज़्यादा praise करना. So these are all for the idioms. So that's all guys. If you face any difficulty in this sample answer or any of the cue card, then you can cue card or any of the IELTS module, then you can let me know by typing in the comment box or by dropping a mail to my Gmail account. I would happily respond to you guys and try to take your queries as soon as possible. So thanks for watching. Stay tuned. Bye bye. Take care. Be optimistic.